Keramtang ningkan krep hotrok aprang Lahorija Nirmal Tea State Kelang Charia bang Phuinut Robin Brahma aphan pang thek thetum apran armute kang dadlo bang solam ke aputhak non puan ta thangnat ang thek klar dak longli lapen adai apran karmut sarpo atuma phan setami non puan ta neping nang pon thek thelang ahok Lahorija Nirmal Tea State along ke hona bang inut kalitang Robin Brahma aphan pang thek thetum apran armute kang dadlo Bonta pini an ningkan krep hotrok pleng deda phisidame apran kidam joya bangphu karlitang Robin Brahma phan apran karmuti kang veka bangphu phan kinep kang nang longle dera jok a hok para kang sai bangki longle detlo Nirmal Tea State dungaraya hawara longa bangke aronre asai ke claim Mimi hingnunu pendanglo Nagaland asor aronre pen longli nang kacharaya phaya bangke nangbat bikhang janglo Ratpen birta kapachini pona tengke Nagaland along ripen tebok het Lahorijan ke parlo Nirmal Tea State along Army Base Camp and Training Center si kikim ponja phansi ke AEC pen ka chekroido nang thexi longpon lo bontala ke Nagaland pen karbeng long aduya hoyelong Nagaland ahin pen longli nang ke parlo alam ke pa bon pona phanchot pusi birta kapachata galo along jongpon Bangso phutha kiramtang aruni phai krener keparni Assam Chief Minister aphan panongsi sodak pen kalitang Robin Brahma aphan apran karmudet alam ke phuthak kiri tarli ponja aphan pen chenglok Nirmal Tea State arlo aronre pen longle ka charai tuma phan ka tharli nangji lapen karbenglong adui hoilong ke pathir kluk nangji pura abarim UPLA asi insi nikonjo kathar pen birta pacheta galopen nangpali News report Karbi Anglong Live